At yung sipin mo, alam mo, signan mo. Eka tatakot, eka kakalog, at yung sipin mo, alam mo, signan mo. Yarap na kamating ko, as mo emiti ko, kung sera man patibong, eka numanot masiro, ako'y kinumo, at yung sipin mo. Mapilang kapabaluan king pamangmukulat ng pisambang maragol. Eye kakalingwan ng pamanyulud face mask pachelul walong munta pisamba. Magdala kong sariling payong nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palug pisamba. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayo ka lang upisamban, dumalan kang body temperature check. Eye kakalingwang kwanan inke kayong contact tracing form. Tukyan may asher kilo, bangit turunan ng nuka rin kamalyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ng kaya kang contact tracing form. Mapilan mong parishioners ring malyaring lungog pisamban. Tukyan taya ang physical distancing kilub at kilwal pisamban. Panayon talad ng ashers para duangan din kaya katamong ngayon. Alapang holding hands kabang pangan dyan in ibpami. Antimurin king pamamya kapayapan. Iyat-chat la din adwang gamat o palad para kang pamananggap hostya. Ela pa mo malyaring uman, apisan, o talnandeng hanggang malayamahit king pisamban. Kaibat ni Misa, kakalingwan ni balik din kaya kayong contact tracing form. At yung sipin mo, alam mo, signan mo. Eka tatakot, eka kakalog, at yung sipin mo, alam mo,
Maya payabak po kaya kayungan, nitipon tapo ngeni batayang samban, purian at pasalamatan ing malugod at mapamakalulong Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat lapuding makatuki. Paraking kapasalamatan da puri Rodolfo and Vice Governor Liliananay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Mr. and Mrs. Eduardo Manalang, Marilu Manalang, Maria Felisa Hoxon, Mr. and Mrs. Alain Buena and family, Mr. and Mrs. Ryan Soto and family, Mr. and Mrs. Edwin Manalang and family, Mr. and Mrs. Patrick Malyari, Carlos Joaquin Herrera, Maria Celestine Malyari, Emily de los Reyes, Norma Salvarino. Para kayong physical, ampong spiritual pasalamat ng Uncle Pete na Pamuseno, Apong Pio, and imang auring between and family. Para kayong kapaldanan, katawan, ampong spiritual ng Carlos Galvan. Para kayong kayadwananda at pamanantabi ng Banal Espiritu, karing families and friends of Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, Miss Maria Teresa A. Laos and family, Renan Swing and family, Jeline Celso, Gladys and Claire Cochon, Dr. Gemalyn Gueco, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Mr. and Mrs. Brian Demata, Noel and Weng Sibal and family, Mr. and Mrs. Eduardo Manalang, Marilu Manalang, Maria Felisa Hoxon, Mr. and Mrs. Alain Buena and family, Mr. and Mrs. Ryan Soto and family, Mr. and Mrs. Edwin Manalang and family, Mr. and Mrs. Patrick Malyari, Carlos Joaquin Herrera, Maria Celestine Malyari. Paraging malalagwang kapaldanan dari Father Elmer Simbulan, Sister Agnes Goyena, OCD, Christina Swing, Cel Timbol, Herminia Reyes, Jonel Lingat, Ashley Maria Kalingo Boylet, Jaime Quezon, Joser Quezon, Gerald Quezon. Ganakantala naman din kaluguran tamong mayango na biye, lalong-lalo na ri Most Reverend Oscar Cruz, Didi, Monsignor Eugenio Mercado Jr., Monsignor Andres Serrano, Monsignor Odon Santos, Monsignor Francisco Lansang, Monsignor Rustico Cuevas, Father Venancio Samson, Father Jesus Mariano, Father Leobardo Montoya, Father Lorenzo Sarmiento, Father Herwin Bulaon, Monsignor Cosme Between, Monsignor Andres Between, Jose Joaquina Between, Teresita Wilkerson, Johnny Uy, Aurora Nepomuceno Valdez, Francisco Di Choco, Zosimo Di Choco, Diosdado Di Choco, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Levi Laos, Engineer Jun Chatco, Alfredo Chao, Chua Tang Eng, Yao Bonkeng, Edward Yao, Santiago Tai, Antonia Reyes, Maximo Chao, Simeona, Josefa, Alberto, Vicky Manalili, Abraham Tayag, Sonia Umandal, Norma Meneses, Sofia Suarez, Jose Sensing Suarez, Resurrección Meneses, Chito Reyes, Reynaldo Reyes, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Juanito Belicario, Fernando Barameda, Redentor Magat, Eloy Antonio, Buenaventura Cruz, Misael Presas, Sherilyn Paras Antonio, Pacencia de los Reyes, Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Fernanda Camaya, Conrado and Estrella, Edgardo Ermelo Efren, Elizabeth and Bienvenido Sr., Raymond Ian Malonzo, Felicidad Luge, Doroteo Luge, Carlito Pineda, Manolito Gueco, Soul Nearest to the Gate of Heaven, Keith Jerome David, Rick Met Pineda, Marianito Ador, Flora Sun, Francisco Sun, Paco Ramos, Minda Lim, Dodong Lim,
Gloria Ramos, Emma Ramos, Giling Ramos, Antonio Lourdes Dizon, Francisco Aurora Dizon, Odilo Aurora Hermenegildo Dizon, Nemencia Dizon, Roman Epifania Dizon, Estrella Maglalang, Angel Dizon, Mali Dizon, Grace Werner Dizon, Antonio Cisenando Dizon, Brendaline Viray, Marieta Clarice Raimundo, Adelwisa Roño, Raimonda Yagonia, Lucia Fungo, Andrea Olivia Dominador, Milagros de Castro, Lola Marie de Castro, Almario, Magdalena Salta, Bert Salta, Leon Zosima Grabarski, Jose Joaquina Bituin, Godofredo Alejandra Batak, Mercedes Bituin, Susana Bituin, Roberto Bituin, Monsignor Cosme Bituin, Joscoro Sr., Lucila, Joscoro Jr., Ramirez, Josdado Ramirez, Nerio Ramirez, Eusebia Ramirez, Roan Ramirez, Gloria Ramirez, Roman, Elena Viray, Manolo Dizon, Esther Viray, Aureliano Rosal, Francisco Batak, Brigida Batak, Delphine Batak, Enrique Valencia, Virginia Valencia, Rene Lazaro, Elena Castro, Evaristo Tenedero, Leoncia Tenedero, Adelaida Orbina, Ernaldo Orbina, Lando Orbina, Lily Tobes, Eric Tobes, Jovencio Orbina, Eleuterio Tenedero, Sebastiana Paula, Artemio Valenton, Edna Hikban, Angel Hikban, Oscar Taroy, Medardo Tobes, Felipe Aquino, Maria Caridad Aquino, Sofia Ayel Magboo, Cecilio Messina, Gloria Messina, Angel, Tita Pekho, Alma Andrus Kiwix, Ismael Pekho, Federico Lumboy Jr., Rodigar Fabian, Roberto Fabian, Corazon Fabian, Anastasio Fabian, Maria Fabian, Lucina Fabian, Edmundo Pangulayan, Edmundante Pangulayan, Felicidad Malyari, Victoria Malyari, Lourdes Malyari, Gavino Tolentino, Narciso Malyari, Amado Malyari, Rosalina Bugarin, Boy Lim, Beata Ramos, Dennis Bello, Jesse Jose Bello, Melvin Bello, Jose Jeronimo, Corazon Arcilla, Gregorio Arcilla Sr., Alison Arcilla, Bonifacio Marimla, Troadio Timbol, Timotea Castro, Emilia Timbol, Francisca Marimla, Ricardo Pabustan, Rodolfo Marimla, Elizabeth Lopez Romero, Gina Marimla, Inor Madera, Marcelino Castro, Francisca Alimorong, Jesus Aguas, Trinidad Aguas, Didina Aguas, Daniel Salunga Jr., Elijah Salunga, Pedro Apa, Aurea Apa, Dan Arvin Mendoza, Mamerto, Austria, Iluminada Austria, Segundo Galang, Efren Jerico, Juan Manalo, Leonarda Manalo, Armingol Jerico, Faustina Jerico, and Erwin Jerico, Francisco Felicidad Escotillon, Doroteo Maria Escotillon, Macario Encarnacion Aliada, Guevero Jacinta Gaganti, Edwin Otor, Diego Ogana, Pablo Julia Ocampo, Richard Rosales, Tito Presas, Isabel Ruiz, Albina Canlas, Felipe, Lourdes Limiac, Remedios Santos Presas, Mila Presas, Ernesto Lagman, Donnie Queenie, Florencia Porfirio Rabadon, Gerardo Lucero, Season Family, Lucero Family, Josel Genoveva, Antonio Capati, Romeo Cruz, Cecilio Chopis, Alfonso Pahuay, Fortunata Denuyo,
Telesforo Licaros, Genoveva Carcedo, Melchor Licaros, Eufrosina Policarpio, Leonardo Policarpio, Ricardo Buan, Perfecto Mariano, Gloria Perez, Paulino Perez, Sofia Saraspi, Alberto Saraspi, Salvador Saraspi, Pedro Saraspi, Chusdado Saraspi, Mateo Saraspi, Bernardo Reyes, Celestina Reyes, Florentino Reyes, Raúl Ortiola, Julian Orchola, Romualdo Ortiola, Maria Consolacion Perez, Emiliano Perez, Juan Mariano, Basilio Dungca, Urbana, Juliana, Augusto Lauricio, Melody Borais, Sigfred Mas, Vicente Lugtu, Macaria Lugtu, Rebecca Lugtu, Serafin Ocampo, Santiago Macaraeg, Aka Juan Macaraeg, Alnira Hadlock, Nira Tahanlangit, Magdalena Justo, Eloy Hadlock, Erlene Kathleen Hadlock, Placida Villanueva, Benita Manarang, Corazon Manarang, Robin Smith, Ernesto Manarang, Rustica Manarang, Pablo Cruz, Raymunda Cruz, Francisco Miranda, Maria Miranda, Estrudes Tulio, Merlina de la Rosa, Welger Tulio, Juanito Tulio, Chodora Tulio, Zoilo Tulio, Julian Pangilinan, Dolores Pangilinan, Dominga Pangilinan, Clara Tan, Alicia Raimundo, Lilia Pineda, Cristobal Rivo, Lamberto Rivo, Jaya Crisostomo, Manlay UN, Maxima Dizon, Ricardo Madumba, Agripina Rivo, Jose Rivo, Artemio de Vera, Eusebio de Vera, Primitiva de Vera, Imelda Chan, Jeremia, Francisca Between, Conrad, Adela Constantino, Rudy, Maria Fe Concepcion, Alberto Cruz, Carmelita Cruz, Elpidio Sampang, Clemente Chamzon, Maximino Meneses, Rosalia Meneses, Victor Yumul, Aldrin Yumul, Baldomero Meneses, Ruby Zablan, Rogelio Zablan, Melesha Zablan, Chodoro Constantino, Polan Buenaventura, Liwayway Perez, La Fuento Peliosa, deceased relatives, Gadioso Pelonia, Soflonia Pelonia, Godofredo Pelonia, Sofesia Pelonia, Hermogenes Pelonia, Noli Olayan, Felipe Pelonia, Porfiria Pelonia, RJ Olayan, Fortunato Olayan Sr., Pedro Olayan, Andrea Olayan, Maria Pelonia, Metodio Pelonia, Efren Netuda, Julio Mapa, Agustin Mata, Martin Katakutan, Soul in Purgatory, Simeon Aguilar, Isidra Aguilar, Leonila David, Eustaquio Katakutan, Teodola Katakutan, Martin Katakutan, Arturo Tanudra, Felisa Tanudra, Josephine Acosta, Lourdes Tanudra, Aurora Seron, Teoradio Seron, Ubaldo Rabe, Constanter Rabe Sr., Emiliana Habok, Jaser Rabe, Medina Rabe, Melchora Rafanan, Cecilio Nilio Jr., Charles Gio Nilio, Joseph Pedimonte, Remedios Pedimonte, Aniceto Siega, Juliana Siega, Constancio Siega, Candido Siega, Juanita Siega, Editha Siega, Alberto Villa Carlos, Benedicta Doctora, Helen Villa Carlos, Abdon Olita, Epifalia Genita, Felisa Siega, Bartolome David, Loida Caspe, Apolonio Sanguyo, Pacencia Sanguyo, Cristina de la Cruz, Noel de la Cruz, Juan de la Cruz, Lorencita de la Cruz, Mamerto Miguel, Bernardo Miguel, Rizalina Miguel, Benedicto David, Leticia Vitug, Menen Vitug, Flaviano Lacson, Olivia Lacson, Epifania Rodota, Eufemia Rodota, Regino Tomen Sr., Enrique Sendico Sr.,
Sister La Purísima Careso OP, Edelwina Layog, Sister Amelia Sarmiento OP, Concepcion Medalye, Emmanuel Galang, Noel Kaagusan, Ofelia Fajardo, Liberty Tolentino, Liberty Marquez, Florante Mamangon, Agnes Gueco Cayubit, Javier Pamintuan, J.R. Asor Panganiban, Noel Laksamana, Bong Pineda, Rudy Lagman, Fe Palabrica, Noel Mercado, Perez Salvador, Ed Core, Haldane Aguas, Malu Ong, Mario Pamintuan, Jess Aguilar, Nora Olay, Nicasio Dayaw, Carmen Dayaw, Felimon Medina, Cornelia Medina, Felix Licop, Florencia Licop, Zoila Licop, Piping Licop, Wilfredo Licop, Rosario Natividad, Gertrudes Cruz, Ricardo Bermudo, Victorio Bermudo, Leocadio Bermudo, Alejandro Aizon, Julieta Aizon, Marlo Jesus Aizon, Eduardo Aizon Sr., Rosenda Aizon, Pablo Aizon, Venancio David, Angelita David, Amanda Pangilinan, Angie Cruz, Levi Jackson, Merceditas Flores Jackie, Alvin Loved Dorial, Salvador Capistrano, Maria Ana San Antonio, Meliton Nobleza, Antonio Nobleza, Mary Angel Lim, Jose Tambalong, Olivia Godes, Rolando Lim, Kimberlyn de los Santos, Sofronia Daxaganon, Sky Matthew John Valenzona, Celestino and Josel Dablo, Felisa and Fructoso Ehem, Elonisha Magdaleno Dablo, Rolando de Guzman, Salud David, Ponciano David, Alfredo, Joan Tayag, Bienvenido, Nenita Gabriel, Petrosinia, Salvador Pamintuan, Efren, Amelia Abad Santos, Archie Tayag, Edgar and Eduardo Gabriel, Teresita Yanga, Carlo Magno Yanga Sr., Julian Christian Yanga, Olympia Yabot, Ariel Baraka, Ricardo Tablante, Benny Tablante, Mario Tablante, Dong David, Roslyn Corpus, Natalia Ginto, Herminio Chatwico, Magdalena Chatwico, Filonilo Chatwico, Antonieta Chatwico, Albert Paras, Adria Paras, Angelina Paras, Aletea Paras, pangaditala ding sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mga ilangan kimpakalulo ning Ginoo. Talakad tapo. Let us pray the Angelus in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, That we may be made worthy of the promises of Christ. let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bilang balayan amitipon para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi po pakisigraduan na isulat ka rin kaya katamong contact tracing forms, inkompleto ang pong updated a detalye, din kaya katamong set number, pakapaskid laking lalamda rin kaya katamong duklukan. Ing magmisa tama po'y Reverendo Padre Elmer D. Magat. Inukaring kekeng miaubie, kapayapan kekasangibie, kekeng liguran, ketiking yato, king kamatayan kekano at Diyo, kekeng liguran, ketiking yato, king kamatayan kekano at Diyo. Ginoo, para karela, kapayapan kekadwan. Ginoo, para karela, kapayapan kekadwan. King lagyo ng ipa, ampo ng anak, ampo ng Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatili kaya kayo. At kaya ka antimorin. Kambeda ring kaya katamong mayambi, kapatad at kaluguran, manalangin tamo po, bang kanita ilangan, matanggap nala, king alangang ganang ligaya, ning Ginoo. Pangatida katamong naman, inyapin abe-abe, manyawad tamong kapatawaran, king apong Ginoo, para karing kaya katang kasalanan, batang maging karapat dapat tanggap karing grasyang pagkalugna, karing sablang magmasusi kareting banal na misteryo. Ginoong Jesus, meging metong kake kami, ban makirake, king kekeng tulak kasakitan, agyang king ke kaming kamatayan, Ginoo pakalulu. Ginoo, pakalolo. Ginoong Jesus, mete kaking krus, alang-alang ke kami, banila ko karing kaladwami, ing pamikasalan ing kamatayan, Kristo pakalulu. Kristo, pakalolo. Ginoong Jesus, may bangon kang iba't king kamatayan, banibuklat para ke kami, ing dalaning biye, Ginoo pakalulu. Ginoo, pakalolo. Pakaluluan mo kami, O Ginoo. Iangat mo kami karing kekeng kasalanan, at tayran mo kami, painturo king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ting mabiye, panwalad mi, king metong kang Diyos ning lugod, amay git masikanan, kesa king kamatayan, uling inganak mong i Hesu Kristo, mibayit siya anting metong ke kami, at linupig na ing kamatayan manggaman king alangangga, bustan mong ting anggang tapat, amayang mabiye, mibiye laking kapanatagan ning kekang lugod. Bustan mong magtamasala king kapayapan,
king kekang kapayapan amaralas era atagpuan king biye at ipagkalugmo mo naman ke kami ing tetagan marap king biye at bibiye kaniti kagum ning anak mo iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ring Makabeo. Hiyudas impamuntok ng Israel, may nyawad yung kontribusyon king metong karing tao. May katipon niyang alagang mamabot 2,000 drakmang pilak at peparalano ka rin Jerusalem. Bang midaw niya ing metong sakripisyong kapamayaran para king kasalanan. Mayap at marangal itang depatano. Antinaning at yuking kapaniwalano, impangasubling mi. Uling nung na panenayan, king ding may ngaragsa, king parang ning labanan, talakad lang pasibayo. Mistulang kalabisan at kamulangan sana, ing ipanalangin na karing mete. Dapat antina ning isipa ng iting makapagmula lang ablas, makapanaya para karetang mete king masampat akamatayan impaksana banal at kapuri-puri iti ing sangkan nung bakit inawad ng midaw niya iting sakripisyong kapaglarinan para karing mayangubye balaping mayatbos karing karelang kasalanan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ika o Ginoo ing kakong pagdulapan. Ika, o Ginoo, ing kakong pagdulapan. O Ginoo, ganakan mo ing lugod mong ekukupas. Aketapang minuna, kaya kanang pisyag. Uli ning wagas alugod mo at kaya panlug. Emo ko sa kakalingwan, o Ginoo. Ika, o Ginoo, ing kakong pagdulapan. Pakasngawan mo ko, karing kalingas-ngasan ko, at saka karing kaligaligan ko. Lawan mo ining dusakot kasakitan, para kekang patawaran, sa blakong kasalanan. Ika, o Ginoo, ing kakong pagdulapan. Ingatan mo ko at sagipan, keka ko lalapit pasaw. Emo ko pakirinayan, na manano na sanang ingkakong katapatan at katuliran, ilang maging kakong kambilan. Ika, o Ginoo, ing kakong pagdulapan. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, Carintao, Roma. Nunging Diyos at yuya king panigtamo, nino ing laban kaya katamo, pati na ing sariling anak na, ene pepasublian, nune dinaw ne para king ikakayap tamo. Nung pati na ing anak na, binyene kaya katamo, ipagkait na pakaya kaya katamo, ing nanumang malyaring ay biyena. Nino ing misuplong laban karing pinili ning Diyos, nung ing Diyos mismo, pepayala ng ing sala, nino pa ing makayatol karela. I Kristo Jesus kaya, aliwa, emo ing mateya para kaya katamo, sinugliya namang miye at tatyuking dane ng wanang ng Diyos at magparalampuya para kaya katamo. Nino mo ingating upayang ikawani na katamo king lugod ng Kristo. Ing kaligaligan kaya, ing kasakitan,
ing pangalupig, ing danop, ing kalubasan, ing panganib, o ing kamatayan. Ali, uling ka ring sablang bagay reti, atin tamong ganap at tagumpe, king kapamilatan ng Kristo, alinugod kaya katamo. Matibe kung kapaniwalan, king agyang ing kamatayan, o ing bieman, ding anghel at ding aliwapang upaya, o sikanan karing banwa. Antimurin ing nano paman, king kasalukuyan, o king paintungol, ing atsyubabo, o ing atsyulalam, o in nano mang melalang, e nakatamo kapilanman malyaring ikawani, king lugod ning Diyos, kang Kristo Jesus, aginuta mo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Kristo, kailangan niyang dumalan kasakitan at mibangon iba't king kamatayan, bayo yalungob king kayang tigaya. Alleluia, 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 alleluia. Ing ginumanatiliya kaya kayungan, At kaya ka ang timurin, pamamasa king maya pabalita pagkang San Juan. tigaya kaya ka o Ginoo. Nga nang sinabing Jesus karing kayang alagad, e kayo sukat mababalisa. Manwala kayo king Diyos, at manwala kayo naman kanako. Ating dakalakwarto king bale ng ibako. Nung emo makanyan, e pasabyan iti ke kayo. Makoko, ban may sadyang lugal para ke kayo. At nung miras na ko, at makapagsadyang lugal para ke kayo, may bali kong pasibayo keti, at ito kira kayo. Banong nuko ka rin kayo naman. At balo yun ing dalan papunta, king pupunta lang ko. Nanang tumas kaya, ginong, may man balo ang nuka munta, makanano may ang balo ing dalan. Pekibat ng Jesus kaya, ako ing dalan, ing katutuan, at ing biye. Alang malyaring miras, king ipa, nonemo, king kapamilatan ko. Ing mayap ng balita, ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Good morning po, kaya kayungan. Ngayon tala, o ining misa tamo ngayon kalupan na ning balo tamongan. Kapigaga na kanya po, para karing sablang mayam na piye, All Souls. Misan nating mengutang ka na po, obviously, eya po Katoliko, o ba't po'y kayo nga na pangadiyo pareng mete? Mete na lay nga na. Karem po nga liwang sekta niya po. Gustong mete na yung tao, yapi na ito. Niya gustong daon, timunapon, ampong All Souls Day, ngeni, ela pupunta ka rin sementeryo. Balutang binawal daw mo pingeni, ulining pandemya.
Ela pupunta ka rin sementeryo at ing pakibat ketang putang ita o ba't pangadita ala pa rin mete na ka. Nung pekirandaman tayo pong miyamasa mo sitang mumunang pamamasa, metong yaking pakibat na ning banala kasulatan o ba't kailangan talang pangadi. King libro ning Makabeo, na po may ngolektala pang limos. May ngolektala. Pene muna ng Judas. Kung balo nung nining Judas ay ni Old Testament siya po ini. At karetang alikom dang pera, may daon lang sakripisyo. Sakripisyo nga na kapamayaran para karing kasalanan daretang mayangubi. Makanya niya naman po ing sangkan o ba't pangaditala reng kamag-anak tamo mas kiretang eta pakakilala kaniting aldo iti at emong ningaldo iti maralas po pami sa tala angkat o andat agad na nakatala o tang birthday da death anniversary da papami sa tala kapamayaran karing kasalanan. Ing austa mo po kanyan, indulgence. Sad to say, metong yapuyan, metong yung sangkan, ing indulgence pinayan. Kasi po, tampe pamisa tamo, atin tamo pong donation, Nung 100 jita, 100 siya pamisa tamo. Kaya katang katoliko, atin tang tumbang. Sinulat siya laretang lagyu, daretang mayang ubiyatang kapatad, buritang ipanalangin, iabe keng misa. Metong yapong karengsang kanyan, o ba't mika protestanti? Added information niya mo po kaya katamo ini. Den protestanti, kokontrande yan, babayaran tayo kano yung kaligtasan, ali tayo po. Uling kapilan man, may bayaran kwalta yung kaligtasan. Kalupan natin ditang may banggit, king mumunang pamamasa, kapamayaran niya karing kasalanan, ingausta mo pin indulgence. At aliwa mo rin may angubye, ilang makinabang, karing kaya katang panalangin, ita mo man po. Mekad, migit, kaya tang pakinabang ng dala ring panalangin tamo, ita mo ing makinabang karing panalangin na reni. Kasi po, ing Santo Papa, memye na lang o magmamye lang ausantang plenary indulgence karetang mangadi para karing mayangupye, lalong-lalo na ngening bulan ng November. Lalong-lalo na napon ang pongeni. Tapong kaugalyan tamo, stumbinta ka king sementeryo, may ngadi ka adyang metong yamong ipami at lalo na pa nung sinimba ka at may kinabang ingisipan mo para karing mayang ubye ating niya pong babye ing Santa Iglesia Katolika plenary indulgence. Ing plenary indulgence buri ng sabyan detang itang kaparusan apa ngayon tuliran daring kaya katang kasalanan puwera kaya tang may patawaran ko milako na lareta anyapin po deng kapatad tamong king aliwang kasalpantayanan eda panwalan ito eda po panwalan ela manwala king indulgence ita mo manwala tamo kasi nung sakali pinaman deng pangadita mo at syuno banuo kaya pinanoning Diyos. Tutu, era na kailangan ng panalangin tamo. Itang panalangin tamo, magbalik ya, kaya katamo, itaming makinabang. Kalupa na mo po ang mga diku, agaga na kake ima, huwag ko'y tatangku, uling malambat na lang mete, paano walang ku, uling mayap na lamang tao, kaya pinanoning nga pong ginungeni, pati na rin ang aliwa kong kapatad, kakilala, uling mayap no mang tao.
Nung pangadikula at nung atino banwa kaya beda na yung Diyos, face to face with God. Ilano ing mga di para kanaku. Makanyan langan po din kamag-anak tamo. Pangaditala, baka sakali. Nung huling itamong Katoliko, manwala tamo kem purgatorio. The process of purification, bayo yamun tabanwa. Nung sakali at sula pa king purgatorio, detang panalangin tamo, makabawas la. Nung sentensya ita, makabawas la. Nung 20 years ita, ita naman po to, huling po tang metetana, there will be no more sense of time. Ing time, ing panahon, keti mo, keti kingyato. Pero nung sakali at sula pa ka rin, makasaop lang maragul din kaya katamong panalangin. At nung sakaling atsyuno banwa, itaming makinabang, karetang panalangin na reta. Hanyapin po, dapat balo tayong pakibat, potang kukot ng dakatamo, pot pangadiyo ring mete. Ing pakibat tamo mo, pangadi mila, uling balumi, aso kan mila pa. At kami mo naman ing makinabang, potang pangadi mila. Paulinapin, nitang ing panalangin, ustong menalangin kang taimtim king apong Ginoo, mas kinanuya pa ing kang panalangin, pakiramdaman o yan po ing katamong kapanwalang. Anyapin atin tamong All Souls Day. Aliwa mo ilaring panalangin tamo, nune itamo mismo ing makinabang kareting panalangin. Kambening kasal pantayanan at kapanaligan, manalangin tamo para karing hanggang mete king Ginoo, ding kakilala tamo at ding takal ayata balo, ngatang makibat, ginuning biye, pakiramdaman me ingke kang balayan. Ginuning biye, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para karing sablang mayango na biye, karing kaya katang pamilya. Bandamdaman doring amanong pisyag ng Jesus, King Cruz, ngeni mo rin akayabeda ka, King Paraiso, manalangin taking Ginoo. Ginuning biye, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para karing pengaring magbante, siping dang pagkeran ding maghingalurang anak. At para karing miyatdanan king balita, aring anak do mayango no biye, manalangin taking Ginoo. Ginuning biye, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para karing mamamate magdili-dili, metong mang kakaluguran, alas siping do. At para karing mamamate makatalastas, nung bakit mabiela at para king nanula mamate, manalangin taking Ginoo. Ginuning biye, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para karing magpatikwakal, para karing manaya king kamatayan, uling me bating na ing kapanaligan da king biye, manalangin taking Ginoo. Ginuning biye, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para karing mamate alang panayan apamanyubling miye. Para karing ing kamatayan, eya may git king alang laman, alang nanumang kabaldugan, abage, manalangin taking Ginoo. Ginuning biye, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para karing daraon da ing karelang biye, ban mi kamaigit alugod at hustisya, para karing ipanalig da ing karelang sarili, king gamat ning Diyos, kambening matibe kasalpantayanan at kapanayan, manalangin taking Ginoo. Ginuning biye, pakiramdaman me ingke kang balayan. Ngidi po adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginuming Diyos, ding pakamalaming mayamo na biye, ipanalig milangan keka, uling abibitas saming pagmasabalan mula, king kamatayan,
antimonong makanano mong liguran king biye, pagkaluban mong kapaynawan at kapayapan, kapamilatanang Hesu Kristong ginumi. Amen. King amat midaralami, ay iningkekeng sarili, maponing altar ningemi, papanalan mo sa tuwami. Alak tinape maningyang pangmi, matking gabun at pawasmi. Gawan mo lang ining anak mo, at pagkabienaning kawo. King amat midaralami, ay iningkekeng sarili, paboning altar ningemi, pangalanan mo sa tuwami. Abe-abe tamong ngening manalangin, kaluguran kong kapatad, bandeting kaya katamong daon, matanggap lang ang harapaning Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapan na sa ning Ginoy ting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala at ni mabilog ng Santa Iglesia. O lubos mayupayang ipa, mananunas sanang iting sakripisyo, wasana king daya ng Kristo, ing kasalanan da ring mayang ubyeming kapatad. Lininis mo laking danong ning binyag, king malugod mong pakalulu, pagkaluban mong kapatawaran at kapayapan, itiadwan mi king lagyo ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kay kayo, At kaya ka antimoren, iyat nayo ding pusoyo. makayat nanaw king Ginoo, Pasalamatan tayo, ing Ginoo a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alangan ka at lubos mayupaya. Mibait kami paulining kekang kaburian, mibiyebye kami paulining kekang kayapan apilubluban, paulining utos mo, king wakas, timawa mo kami king kasalanan, kabang magbalik kami king alikabok, apenibatan mi. Kapamilataning magligtas ng kamatayan ning kekang anak, king amano mo, mibangon kami king ligaya ning pamanyubling mebye. Ulinita kambering sa blangkoro ding anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya at ngaming ening kakanta. Banal, banal, banal na Ginoo, Diyos mayupaya, miployeng banwa at tinlapat ang ligaya. Hosana, Hosana, King apatas katasan, mangigaratan, King lagyo, ning Ginoo, mangigaratan, King lagyo, ning Ginoo. Hosana, Hosana, King apatas katasan, mangigaratan, King lagyo, ning Ginoo, mangigaratan, King lagyo, ning Ginoo.
tapin panaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana, king Espiritu mo, reting ayin, ban para kay kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daun kusang lubking pamaylas at kamatayan, kinuani ing tinape at pepasalamat siya keha, piraso ni at binyene karing kayang disipulo nga no, tangkapan niya iti ikongan at kananye, iti ing kanakong katawan amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni ngapunan kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka. Binyan iti karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan. Amibubu para kekayo at para karing sablang tao. Banketa, may patawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mo, ninubig mo, ing kamatayan mi, king pangasupli mong nebye, sibli mo ing Ginong Jesus datang ka, Ginong Jesus datang ka, datang ka maligaya. Inyang ini kaganakan miyoy pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo. Darawon miya kay ting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad harapan mo, ban sumuyo keko. Mapakumbabaming pagamuha mo, ikaming sanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami, anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan mi oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king meto yato. Ban mi ganap king lugod, kambya ng Francisco, kay kaming Papa, i Florentino at i Pasiano, kay kaming Obispo, i Nolasco, kay kaming Kura Paroko, i among Mark, among Marvin, at ding sablang pari, religyoso at religyosa. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling mi, at ding sablang may mo na biye. King kataymikan po, ganakan talangan at isipan, ipanalangin, ding kaluguran tamong mayang ubiye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga, ban kayabe ng Maria, ing Birhenin Duning Diyos, kayabe ng San Jose, kambering apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, o yupang mayupayang tutu kagumning banalay Espiritu, pupuriyan dakat parangalan manggaman king alanganga. Amen, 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 amen. Ante
mong metong a pamilya, manalangin tangeni, king malugod tangi pa. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, balugod mong ipagkalog, king kapayapan, king panahon mi, ban king kasawpaning kekang pakalulu, parati king mikabus, king kasalanan, at miligtas, king sablang kaligaligan, kaabang maninaya kami, kang bening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong ke kaming talapangabus. Huling kekaing nayarian, ating kayutayan, ating ligaya, manggaman, ingalanangga. O ginuming Hesu Kristo, asinabi karing kekong kaluguran, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kakong kapayapan babiye ko ke kayo. Emo sana babalik damping ke kaming kasalanan. Nanilawan mo, ing kasalpantayanan ing kekang iglesia, pamayapan mo ang ponbilugan at pangking kaburian mo, ikang mabibiyat maagari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning kinuta mo, manatiling parati kaya kayungan, At kaya ka antimorin. bakit tamo kungeni ing mikakametong tamo king kapayapan. Cordero ning Dios, amilan ako, king kasalanan ning yato. Pakaluluan mo kami. Cordero ning Dios, amilan ako, king kasalanan ning yato. Pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, amilan ako, king kasalanan ning yato. Ibigay mo ke kami kapayapan. Ibigay mo ke kami kapayapan. Ibigay mo kapayapan.
amilalako king kasalanan ng yato, mapaladlangan, pati na itamong ening tanggap kaya, kaniting banal na ngapunan. Ginoon, eko matampang tanggap keka, dapat yagkas may nga mana mo, kumayap na ako. Ing katawan ng Kristo, Amen. Para king organisadong pamagkomunyon, pakisabi pong mayap ka ring sablang makasadyang makinabang na manatili tamo pong makatalakad at panenayan talaking kaya katamang pwesto ring EMDC o pari, para naman ka ring makasadyang tanggap king katawan ng Kristo, lukluk tamo po, siklod tapo, dakal pong salamat. Minsan dumalan at kingya tumanuknangan, sablang lugod, sablang pakamal, sana pagpalipan, sablang lugod, sablang pakamal, sana pagpaliban. Biening tao, di ko tiyawari, king parangasit sat pali, ngeni at tsubo kasalayo, bukas naman alayo. Minsan dumalan at kingya tumanuknangan, sablang lugod, sablang pakamal, sana pagpaliban, sablang lugod, sablang pakamal, sana pagpaliban. Manalangin tamo. Oy paming malugod, mananunasanang ing kamatayan at pamanjubli ng Mebye Kristo, apag masusyan mi kaniting Eucharistia, iatadno ring talasal pantayang mayamo na biye, king kapayapaning alanganggamong karinan, itiadwan mi, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen. Siklaw tampo para king Horacio Imperata. Please kneel for the Oratio Imperata. God, our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission.
Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Grant us the gift of contrition, that we may be sorry with the sorrow of love for all our sins and the sins of humankind throughout the ages. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of this virus and to save us from our fears. Grant all this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, Pray for us. Saint Raphael the Archangel, Pray for us. Saint Roch, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. ngani po talakad tamo at gampanan tayo ing panalala at panalangin para karing kekatang mayang upiye. Manalangin tamo, O Diyos ay pami, ing lugod mo miraras karing mete, karing mabiye at karing mete, pasalamatan da ka king maragul mong pakalulu at lugod, sineseming pamilyami kaniting lugod mo, at ing lugod mong alang kamatayan, yo ing tayid mi karing kapatad ming mayang unabiye. Pasalamatan da ka king aldo iti para karing sablang mayang ubiyeming pengari, kamagana at sablang di napatmayap ke kami. Tanggapan mo sana iting panalangin mi, king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Litanya para karing mayang ubiye. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalolo. Kristo pakalulu, Kristo pakalolo. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalolo. Kristo pakiramdaman mo kami, Kristo pakapakiramdaman mo kami. Diyos ipangatsuban mo, Ibiye mo yung pakalolo mo karing kaladwaring kekeng mayang ubye. Diyos anak ame nga busking yatu, Ibiye mo yung pakalolo mo karing kaladwaring kekeng mayang ubye. Diyos Espiritu Santo, Santa Trinidad, metong Diyos. Ibiye mo yung pakalolo mo karing kaladwaring kekeng mayang ubye. Santa Maria, Ipanalangin mo la. Santang Induning Diyos, Ipanalangin mo la. Santang Birhen ding Sablang Birhen, Ipanalangin mo la. San Miguel, Ipanalangin mo la. San Gabriel, Ipanalangin mo la. San Rafael, Ipanalangin mo la. ikong sablang anghel at arkanghel, Ipanalangin yo la. San Juan Bautista, Ipanalangin mo la. San Jose, Ipanalangin mo la. Santa Ana at San Joaquin, Ipanalangin yo la. ikong sablang banal a patriarka at profeta, Ipanalangin yo la. San Pedro, Ipanalangin mo la. San Pablo, Ipanalangin mo la. San Juan, Ipanalangin mo la. ikong sablang banal ay apostol, Ipanalangin yo la. Santa Maria Magdalena, Ipanalangin mo la. ikong babaying disipulo ng Kristo, Ipanalangin yo la. San Esteban, Ipanalangin mo la. San Ignacio, Ipanalangin mo la. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo la. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo la. Beato Jose Maria de Manila, Ipanalangin mo la. Santa Lucia, Ipanalangin mo la. ikong sablang banal na martir, Ipanalangin yo la. San Fernando, Ipanalangin mo la. San Nicolas de Tolentino, Ipanalangin mo la. Santa Teresita, Ipanalangin mo la. San Agustin, Ipanalangin mo la. Santa Monica, Ipanalangin mo la. ikong sablang santo at santa ng Diyos, Ipanalangin yo la. king sablang marok, Ikabos mo la o Ginoo. king bayat ng kekamustisya, Ikabos mo la o Ginoo. king upaya ng diablo, Ikabos mo la o Ginoo. king gutgut a konsensya, Ikabos mo la o Ginoo.
king lungkot ay alang kasing para, Ikabos mula, O Ginoo. king aping alang kapupusan, Ikabos mula, O Ginoo. king dimlang e mayampat, Ikabos mula, O Ginoo. king dulum ama kapangilabot, Ikabos mula, O Ginoo. king maka pangalad atangis at mulangul, Ikabos mula, O Ginoo. alang-alang king kayo mo yung wan mong lagyu, Pakaluluwan mula, O Ginoo. alang-alang king banal apangabayit mo, Pakaluluwan mula, O Ginoo. alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayun, Pakaluluwan mula, O Ginoo. alang-alang king pamaylasam at pangapako king krus, Pakaluluwan mula, O Ginoo. alang-alang king kamatayan mo't pangakutkot, Pakaluluwan mula, O Ginoo. alang-alang king maligaya mong pangasubling mebye, Pakaluluwan mula, O Ginoo. alang-alang king pamaytas mo't pamagbalik king ipa, Pakaluluwan mula, O Ginoo. alang-alang king Espiritu Santong pigkalugmo kay kami, Pakaluluwan mula, O Ginoo. alang-alang king pamagbalik mong mitmong kaligayan king kawakasaning panahon, Pakaluluwan mula, O Ginoo. Kordero ning Diyos, milalako king kasalanan ning yato, Dinan mo ang kapainawan. Kordero ning Diyos, milalako king kasalanan ning yato, Dinan mo ang kapainawan. Kordero ning Diyos, milalako king kasalanan ning yato, Dinan mo ang alanganggang kapainawan. dinan mong alang-anggang kapainawan o Ginoo, Aslagan mo saning sulo mong alang kapupusan. manatili lasana king katahimikan, Amen. ipami at sukabanwa, Misamba misamba ni niyang lagyo. lagyo mo, datang Datang kaya kami kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya kaya sulit sulit ang antibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni, amponi patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, hanting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisaol kintukso, nun ikabos mo kami king sablang marok. Bapu Maria, met mo kaking grasyeng ginuatyo keka, non kakarisablang babay, at manya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Ligaya king Ipa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Anti mo'y sadyarang ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alananga. Amen. May gumpisa na po na po nining gagawan tamo ngayon ni Balang Misa, pangaditala at may bendisyonan, detang may ubye, detang lagyura, bildog yala po, kening tumba, deta pong pa ginawa kanita, dinta mo pong envelopes, sarado ya mo po yung office ngeni, pwede tang manyad king guardhouse o king kumbento, sulat talo retang lagyuda, kebat idrap taya po keni, itang envelope na po. Bibalik tana naman kayong 6:30 a.m. Mas aldoldo na po kanyan ng misa tamong 6:30 ning abak kalupa na nini at pag mo po alata mo opisina ngini ampon bukas bukas alam mo naman pong office mag-resume ya ping office tamo administrative ampong ministerial office keng Wednesday yan po. Inginu manatiliya kaya kayo, At kaya ka, antimorin. bendisyonan akong parating Diyos, kambeda rin kaya kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo, Amen. mayari niya po yung misa, umeta na king kapayapan. Salamat, King Diyos. Para apanatilyan taming metrong lawot king bawat metong, pakisabi may pong manatili tamo ka rin kaya katamong pwesto, at panayan tala po din kaya katamong asherets, ituruda po kaya katamong gustong dalanan, paluwal king kaya katamong pisamban maragol. Pagana kami po na etala po kakalingwan babaldog, ding contact tracing forms king kaun, ang makakabit lele daring pasbol. Dakal po salamat. Ginukaring kekenyang ubye, kapayapan kekasa ibye, akekeng likuran, ketiking yato, king kamatayan kekano at yu,
Akekeng likuran, ketiking yato, king kamatayan ke kano at yu. Ginoo para karela, kapayapan kekeng kadwan. Ginoo para karela, kapayapan kekeng kadwan. Idalara ko sana, king paraiso ring sabla Angeles, walas ang salubong keka, ding martires, at idalara ka, king banal ng syudad, ning bayu at alanang Jerusalem. Mapilang kapabaluan king pamamukulat ng pisambang maragol. Eye kakalingwan ng pamanyulod face mask patse lulwalong munta pisamba. Magdala kong sariling payong nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palug pisamba. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayo ka lungup isamban, dumalan kang body temperature check. Eye kakalingwang kwanan inke kayong contact tracing form. Tukyan may asher kilog, bangit turo na ng nuka rin kamalyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ng kaya kang contact tracing form. Mapilan mong parishioners ring malyaring lungog pisamban. Tukyan taya ang physical distancing kilog at kilwal pisamban. Panayon tala ding ashers para duangan ding kekatamong ngayon. Alapang holding hands kabang pangan dyan ing ibpami. Antimurin king pamamya kapayapan. Iyatsyat la ding adwang gamat o palad para king pamananggap hostya. Ela pa mo malyaring uman, apisan, putal nanding anggang malayamahit king pisangban. Kay ba't ni Misa, eye kakalingwan ni balik din kaya kayong contact tracing form.